Maxhego, nantso ke maxhego, ze ningaxakeki, ningaxhalabi. Xa ndiwuqhawula lo mxakatho, ndiwuqala ngokutsha. Ndichukumiswa kukubhentsa kokugqiba ekhaya. Ndenzele ungandibuzi ukuba ndichukumiswe yintoni na. Xa uziva uphathwa lixhala, andilokuxhalanga, ndizange sakuthwebula mathamsanqa. Ndizokwandisa, ndingumlomo ophethe umbongo, uyaphilisa. Ndizizandla ziphethe ichiza, liyaphilisa. Ndingongqondongqondo, andizigqatsi, ndiqinela ukwenza ingqokelela kule mimoya lamaqaba omgquba ayethanda imfuyo nokulima. Ndixeleza mpandla zokuqala zaziqabela amaqegu, namhlanje zifuna ukundenza ingwevu. Yatsho imvumi ihlabela, ihlabela ingoma yakuba ichukumiswe yinguquko eqala ukugqama kwiqaba lomgquba. Yathi yaqala ukwenzeka le nto, yatsho ihlabela ingoma iveza iingqaqambo zeentliziyo ezirhangqelwe ngomona. Banqwalisa intloko abantwana bomgquba bokangathi bagqumathela uthuli lwenkabi exhantini gquba. Kwavakala isandi segquba licamagusa, yavakala imvumi ivuma iqaqambisa ungcikivo ngokholo lomntwana omgquba. Qaba lomgquba tyatyadula. Yatsho imvumi ihlabela ingoma, yathi yebethuna, ndiyamazi ummeli wam. Yanga ndingathi ze niqhubeke niqine edolweni, nitsho ekunquleni, nihlale niqiqile nasezingqondweni. Siza kuqhubeka sinqula lide itshoba lilale umbethe sele sibonakala ngathi sihesheheshe. Lathe elinye lamaxhego, thabatha nasi isivombe, lichiza lokuphilisa ngosiba dyikitya. Nditsho xa inqawe ndiyiqhumisa, ndingumXhosa ngokuxakatha, ndiyaxhakazela ngombongo, ndiyayolela xebe xa ndikuphathisa ngesazela.